Seguimos con más de nuestro especial en la salud bucal el día de hoy en nuestro espacio. Justamente Stephanie Caldeira nos explica, también odontólogo, sobre algunos dispositivos que ayudan para la parte del bruxismo, cuáles son esas férulas adecuadas y además los tratamientos que pueden ir de manera complementaria. Gracias por acompañarnos. No, gracias a ti por la invitación. Y bueno, dentro de la evaluación que hacemos acá en Álamo Dental Studio, contamos con el escáner intraoral. Es un dispositivo que nos permite una imagen en 3 dimensiones de la cavidad oral. A través de este procedimiento procedemos a escanear al paciente. Posterior a eso vamos a obtener una impresión que vamos a enviar a nuestro laboratorio, que lo tenemos acá en casa, y luego mandamos a hacer pues la férula oclusal, que es un dispositivo utilizado para tratar el bruxismo, evitando así el desgaste diente y diente y evitando pues obviamente el bruxismo. Por supuesto, porque se pueden hacer también daños de las piezas dentales debido al tipo de bruxismo que se pueda tener, porque no solamente es ese movimiento, también el apretamiento, y a veces no lo hacemos solamente dormidos. Durante el día podemos estar teniendo bruxismo de manera repetitiva y no darnos cuenta, sino que en el momento que de repente soltamos decimos, ¿por qué me duele tanto esta parte? ¿Por qué me duele tanto la mandíbula? Vamos a ver de manera práctica también cómo sería ese escáner oral. Vamos a hacer toda la preparación para que nuestro especialista pues nos muestre cómo se realiza, para luego conocer cómo es el proceso de la férula. Vamos a ver el escáner. En este momento tenemos la preparación. El paciente pues también nos va a ayudar a ver de una forma dinámica lo que sería el proceso con el equipo. Ya se están preparando todos los datos y la colocación de la información del paciente para que podamos tener esa impresión 3D sin la necesidad de esos productos que antes, cuando íbamos al odontólogo, se hacían esas impresiones como una especie de plastilina que debíamos colocar en nuestra boca, y ya eso ha cambiado. Tenemos la tecnología que maravillosamente nos ha acompañado y vamos a comenzar a hacer este escaneo. Doctora, nos va explicando poco a poco lo que va a ir realizando mientras tenemos acá al paciente, por favor. Una vez ya almacenados pues los datos en el escáner, vamos a proceder a hacer el escaneo tanto de la arcada superior como la arcada inferior. Tenemos la preparación del paciente, tenemos todo lo que se va realizando, y bueno, esto es un procedimiento que se hace relativamente rápido. ¿Como en cuántos minutos o segundos el escáner nos va a dar la información necesaria? Casi siempre son como unos 3 minuticos. Que no solamente va dando los dientes, sino que va dando toda la estructura también de las encías. Todos los tejidos bucales, tanto tejidos duros como tejidos blandos. La ventaja de este dispositivo obviamente es, ya no volvemos a esa era de impresiones analógicas que lo hacíamos, como dijo Daniela, con el material de alginato, que es un poco engorroso para el paciente. Ya esto es un procedimiento sumamente más rápido, más preciso. Sí, yo me acuerdo que yo llegué a hacerme ese procedimiento hace mucho tiempo, y por lo menos creo que para mí era más incómodo eso que escuchar el taladro odontológico, que es lo que la mayoría de las personas pues le tienen como que un poco más de recelo. Ahí vemos como de una forma 3D, sí, realmente muy realista, te va mostrando toda la estructura bucal de la persona que se le va a hacer el tratamiento, y sirve muchísimo también para el diseño de sonrisa, que también vamos a verlo más adelante con Álamo Rodríguez, que nos va a estar explicando este punto. Bueno, ya tenemos acá prácticamente el escaneado listo. Lo vamos a ver también ahorita a pantalla full para que usted pueda observar de una manera más dinámica. Vamos también a ver, luego de tener este escáner que ya está casi listo, vamos a ver cuáles son los otros tratamientos, además de esa férula que se le va a colocar al paciente, cuáles son esas alternativas que hay para los pacientes con bruxismo, porque también ese músculo hay que relajarlo, y por eso el uso o la utilización de la toxina botulínica tipo A, también conocido como Botox, que ya la Real Academia Española ha aceptado esta terminología para referirnos a este tipo de tratamiento, se va a poder ayudar. ¿Por qué hacemos tratamientos también con toxina? ¿Cuánto tiempo va a tardar aproximadamente? Ok. Aquí tenemos ya listo el ya tenemos la arcada superior. Se lo va a mandar al laboratorio, como bien nos lo explicó, ¿cierto? Otros tratamientos que utilizamos para tratar el bruxismo, además de la férula oclusal, es tratarlo en conjunto con el uso de toxina botulínica. La toxina botulínica nos va a ayudar a relajar los músculos masticatorios, tanto músculos maceteros como los músculos temporales. La aplicación de toxina botulínica se va a hacer cada 4 a 6 meses y se va a utilizar en conjunto con la férula oclusal.
Además de esto, en la higiene de esta férula no hay que pasarle pasta de dientes. La férula oclusal se debería higienizar con las tableticas efervescentes de Corega Tabs, es una buena opción. También la podemos higienizar con agua y jabón líquido, con un cepillito, que no sea el cepillo que usamos de uso diario, sino uno específico para higienizar la férula. Muy bien, luego de esta explicación y luego de ver cómo se hace un escáner bucal con esta tecnología, vamos a establecer otra pausa. Al regreso vamos a conocer más sobre el diseño de sonrisa, la utilización también de nuevos equipos y lo que usted debe tomar en consideración si usted quiere ser candidato para este tipo de procedimiento. Nuestras cuentas, @salud_eb, @NilaJSalas. Volvemos.